Вы не знаете казахский, да? Я плохо знаю русский. Надеюсь, поймем. Да. Если встречи нет, ты должен выступать другу. А я? Да. Левич. Не можешь поймать машину. Все, поехали здесь. Хайда, брат. Подпишись налево, налево. Конечно, не дал срок рулить. Чего тише? Тормоз дали. Больно, змейка у парата. Вы так что корнес? Ай, джахда, сырва. Все? Ну, хватит, да? Мы устали, Тема. Расковал. Сол положил. Сойлез вот так. Тормоз жверт, а у машина надо едет. Тричка, шпидея перед гор. Направо, направо, не знаю, налево едет надо. Машина оказывается отказ, вас посылает через километр. Тормоз, тормоз вас это бить, только машина надо бить, келет. Первый тормоз вас это, ух ты, бить. Я не знаю, вот как есть, тормоз жверт. Машина тур арда, кет парадрузов. Адам сок подержал задом. Ай, сіздермен бірге Нейтрон бүгінгі сұхбат кезінде біздің тау мен тасты аралап жүрген жандардың арасында жүрк. Жалпы күн шуақты, бірақ кішкене бұлтты болып тұр. Сол бұлтқа байланысты бүгін Ай Мырзадан сұхбат алуға келдік. Сәлеметсіз. Қалайсыз жалпы? Сізге қалай тау тасының кереметтігі қалай? Жақсы. А? Жақсы. Не, кішкене қобалжып тұрған сияқтысыз, е? Онда микрофонды беріңіз, е? Кеттік, е? Сол болды. Мен публикаға барып билеймін. Фристайл. Челлендж Ай. Let's go. Временді шештіртіп, ұйықтар жоқ кен. Даусым қалай, секси ма? Олдар уже кетіп қалған сияқты. Осы сөзден кейін уже сразу. Былай бір екі сұрақ қояйын. Өмірге деген көзқарасыңыз соңғы 2 сағатта не түсіндіңіз? Соңғы 2 сағатта мен түсінгенім, негізі күн ыстық кезде көлеңкеге бару керек екен. Альфаның намысын қорғаймын. Жо, Эмбидан басқасы кім? Абу. Абу. Абу дейді. Абу. Шығып тұрып қойды. Абу деген несі? Ал, көп. А, сала берейін. Бірақ абайла, я? Абайла. Өте абайла. А, құлады. Самолет келді, самолет. Самолет келятыр, адимыз, адимыз. Сәтпейді. Это было кабесіз, это было слишком. Сейчас. Открил. Мен түсірмей ақ қойшы, пожалуйста, түсірмейші. Убери камеру. Убери камеру. Убери камеру. Убери камеру. Біздің жеке концертіміздің сіздер үшін мына көріп отырған бэкстейджі. Я біз дайындалып отырмыз. Қазір біз қайдамыз? Қазір біз Тұранның актовый залында 16 А. Айдың беті қызыл болып кеткен. Маған бәрібір мен үйтіп мазықтамын деп.